Manipur. Manipur. Wngkha joto ready na na? Khulumkha ani media takhurokno. Chwng tini o Tripura Chubalai Buthu tei Narayan Pumang Ruaja Council hoite chwng kaisa press meet ma phaikha. Ani loge tongo ang nije Birendra Tripura, Naran Tripura Dopha. Ani loge tongo chini borom gwnang mwchang Sachindra Tripura, President TCB, Tripura Chubalai Buthu. Hwnkhe chini ani loge tongo Nobindo Tripura, President Santir Bazar Sub Division Committee. Chwng mainly Manipur o je idaning sara national level ebong international level o khub chorcha wngwi tongo. O jaga o goto 4, 4th May je bwrwi mangnwi no naked khai parade khaijakmani, chwng bono belai belai khlaiwi chwng Tripura Chubalai Buthu ebong Narayan Pumang Ruaja Council chwng bono belai khe selengkha. Bo o je Kuki ebong Meitei rok bai je dorbar nanglaimani, bo purban North East dai bo ekta khub hamya songket. Chwng uansuknaio bo uttor purbo dai chwng sinijaknai buini dopha bai omtwi hai khlai hwnwi bo lachima songcha kok. Chwng pasapasi Rajya Sarkar, Manipurni Rajya Sarkar ebong Kendroni Sarkar, Kendroni Sarkar bono susto mote, somoi moto bono podokhep khaikhai je Manipuri bai Kukini moddhe je boni je jamela ang chwng kha khe bo paikhamu. Kintu borok bono somoi moto bono khailiya ebong obtwi hai obostani, obtwi hai obostao je Manipuri rok jebabe Kukini upor ottachar khlaikha, chwng jara bukung bara chini jatiyo level lachima songcha khlaikha, bo khubui ninda khaijaknai jat. Ebong Rajya Sarkar prai 75 din hai wng tongkha, bono kunu kam khailiya. Bo Rajya Sarkarni, bini Rajya Sarkar bertho wngkha, pasapasi Kendra Sarkar bo bertho hisabe bo promanito wngkha. Chwng kha kaio Rajya Sarkar ebong Kendra Sarkar ubui bono taratari susto mote bono kaham khai tei waisa santi sthapon khainani bagwi chwng koio. Karon Manipur chini Tripura bai khub kase, otoeb oroni nobar ba oroni je bataboron chini Tripura rajyo bo phai sokphai mano. Ani bagwi chwng jara Tripura rajyoni bororok chwng bo khub sotorko wngna nangnai, jate nijerar moddhe bo chwng o beparno kaham waki bohal ma tongnai. Bo chini wngo ebong chwng sorkar ebong rajyo sorkar, kendro sorkarno asa khai bono taratari sura khlaina wngthok. Second point wngkha de Soikot Tola Patro, ekjon sangbadik, 18 tarik July o bo kaisa je press bibriti rwmani, WhatsApp twi twi bo belai sinima songcha. Ang Soikot Tola Patroni somonde bo je basa use khaikha, je oruchi sompunno ba bo basa use khaikha, ang obotwi hai oruchi punno kok sanani ang muchungjakya, bo chini ruchio bada kwlaio. Karon Soikot Tola Patro je hai borok, bo kok sanani rwngya, bo ado journalist de pore phai, pore phai ani sondeho tongo, mass media somonde je course tongo bo porijakya na, ebong bini o kok samani mote bini paribarik je tongmani, tongthani chathani borok je basa use khai, nichoi oroni hoite paribarik hoite borok swrwngkha, nukha, bini protipholon bini oro nu. Ebong tai kaisa kok, Ei je Soikot Talapatra, bo bwtwi hai o Bamfront amolo je kok bo saka talk show rogo, bini kok to buino bo sak se nangya. Ang kaisa muitu mamani tongo. Chini tabukni bortoman montri Susanto Chowdhury no bo proshno kaisa khai, "Nwng Manik De no mene mese mano? Nwng paiya tangni oro tamo bwtwi khai?" Hwnkhe Susanto Chowdhury bo da bo utti neta, bo sao, "Ang chesta khainai, ang bono mechen de mano." Mechen je manya o kok thik ya, mechen pha manani sombhabona tong, bo kok sao. Tar mane bini kok jotono se bo underestimate khai, bini proman. Ebong bini koklam samani bagwi, bini bochon bhongi ebong body language ni bagwi bo tini Tripura rajyo tong manya. Ha kwmajak, nok kwmajak, taku buku bai kwmajak. Bo boro tong West Bengal ni kaisa gola chipa jaga o thang bosobas khaiwi oro no hoite se kok kotor kotor sao. Bini kuno prokasyo West Bengal Kolkata sorbo guri manya, bo chipa bwswng tongwi press meet khai. Bo belai nindoniyo, tar mane bono naisa ang kha khano, je borok nok kwmajak, biri bwsa kwmajak, taku buku kwmajak, o Kolkata ni, o West Bengal ni kaisa chikon jaga chipa bwswng habwi bo protibad khai. Bo bini, bono nusa ang bono sohanubhuti khainani. Bono ang uanajak. Ote bo hai bororokni bono oruchipurno kok bai bono ang protibad khaina naiya, uttor rwna naiya. Ditiyo kok, je sob brihot buddhijibi Bangali somaj ebong sambadik rok jara buddhijibi, susto mostiske jara sambadikota khainai, borok hai oi je Soikot Talapatra je babe kok saka, borokni torof theke bo ang asa khaimani, borok bo bono protibad khaite dorkar hinwi. Karon je buddhijibi, je Bangali somaj, sushil somaj, borok bo bono kuno saya. Ebong bono borok satai tongmani, ang kha khaio, Bangalir moddhe jara sushil somaj tongnai rok, buddhijibi tongnai rok, o Soikot Talapatrani oruchi somponno bochon bhongi, bini je bhab bhongi, bono tibro ninda khaitai ebong bono upojukto sasti rwnani borok chinta dhara nathok. Karon bo hai borok bai bo chaya. Tai kaisa kok oro satai kwlaio je Monisha bo sambadik, bo protibad khaikha Maharajni kok satani, je kok samani chaya. Ang bono sadhubad janao, ei karone bo kintu protibad khaikha thikno, kintu kothao osonglogno kotha barta saya, kuno oniyom ba oshlish bhasha use khaiya, bo bini kokno susto mote saka. Protibad wngnai obossoi, je kuno somoi raja pha wngthok, proja pha wngthok, prodhan montri pha wngthok, protibad khai mano. Ang buddhijibi, ekjon sangbadik wngwi ang sundor bhasha jeta Lok Sabha kok saklai, nini ogantantrik kok hwnkhe loge loge bono bad rijak. Emonki chini Sudip Rai Barman o songlogno kok samani bagwi Bidhan Sabha rite kari rijak. Obotwi hai Talapatra je obotwi hai khe kok saka, bono ang oroni Subol De hai sangbadik ebong bo press club ni ekjon sobhapoti, borok tongtwi twi omotwi hai kok samanno bo belai ang silengo ebong oroni press club rok bo bono susto mote naina wngthok. Ebong Maharaj je kok saka, Maharaj je kok saka je bo rajniti tini tumi yakar. Bo to, bo Maharaj nijeno saka, "Ang rajniti yakaya, ang chairman se yakao." Hoito bo kok samani hoito kisuta arrogancy tongkhna, kintu bini protibad khainani jeta susto mote khaikha chini Monisha sangbadik. Kintu o Soikot Talapatra bini dari kase bo kwrwi, bo to bini kok hamya, tar mane bini paribarik je bongso tongmani, bongni culture, sistachar sombonde borok siya, nogo bwtwi khe osistar, osogno, oshlish bhasha bo bebohar khai tongo hinwi bo nijeno promanito khlaikha. Aswk tai kaisa kok wngkha de, khubui bobo lachima swngcharni kok, Bilonia Paikhola dei chini takhukjwk bwrwi Purnima Tripura. Bo bwsai bai 20 tarigo bujakha. Bini tamo karon? Bini tamo karon? Karon wngkha de bo bwrwi bwsa mankha. Bini dus wngkha nw. Bwrwi bwsa je mamani, bo to bwrwini dus ya. dus ya. Actually bo scientific way de naikhai bo chwlani dus se. Chwlani se main oro. Bo bwrwino dus khlaio, bwrwi bwsa manwi. Kintu as per scientist, bo chwlani se dus. Hingke chwng oro jaga sana nai bono ake khaui, buui, som phumani bo omanobik. Chwng Tripura sorkarni oro, swarashtra montrini oro, chwng upojukto babe bono sasti rwnani bagwi bwsaino, ebong bini jara bono sohojogita khainai, o bono buthani tokthani jara khainai, bono susto khaithok, ebong bono sorkari babe kaisa swk bono chikon mikon phabo kaisa chakri rwna wngthok chwng naio, karon bini jibon, baki jibon bo baki katenai, bono bini bwsabo tong, bwsa bwrwi mangnai, otoib sorkarni torof hoite ekta bono chakri rwkhai chwng belai khai kha tongthoknai, chwng Chubalai Buthu ebong Narayanpur Mong Ruwajwk Council chwng bono kha chongo. Ebong chwng tai bisi kok salia, chwng osono chwng sorkarni oro Purnimani susto bichar naio ebong bono susto mote kisa bache thangnani bagwi bono chakri kaisa rwkhai belai kaham nai. Khulumbaikha jotono. Hambai sangbadik kiching rokno. Ektu age chini somaj dophani bichar bebosthani jotoni okra chini naran manganang Birendra Tripura kok sakha nongni sakhango. To ang bo ei bepar dui ekta kok sanai, bishes khaiye Manipur state o je ghotona wngmani khub lachima sincha je somajor moddhe, manob jatir moddhe jodi bwrwi rok kwrwi hinkhe srishti se mane bondo. Oi jaigar moddhe Manipur state o je birok rokno je bo mane bibostro khaiye hemroka, bukha ba bibhinno bhabe ottachar khaimani, oboni chwng mane ninda janainani chini daro kok se kwrwi, khub lachima sisa. Ei bishoytano kendriyo sorkar ba o jagani Manipurni rajyo sorkar bono gam khaiye naithai dorkar. Actually, ibo tamani bagwi ghotona ong je sorkar je somodristite bo je kono jati rokno naiyani bagwi ei ghotona ong. Ibo chwng chini Tripura Chubalai Buthu Narayanpur Mong Ruwajwk Council theke chwng tibro protibad khaio, bongni bagwi jate subichar bo mannai tei. Ar ei jaga chwng tini Tripura Chubalai Buthu Narayanpur Mong Council, Ruwajwk Council chwng iro kok saka, ibo bai ses kok ya. Chini sara Bharatborshor moddhe je chwng prai 13 koti te chini bukung bara rok tongo, jotto ibono ekta protibad khaitai dorkar, awaj sistai dorkar, meeting michil khaitai dorkar. Pasapasi chini Tripura rajyo je 19 ta je chwng jonojati tongmani, chwng bono Agartala sohor jemoto jaga rogo joto phai miliye chwng bono protibad sobha khaitai dorkar, protibad khaitai dorkar. Oboni bagwi chini je 19 ta jonojati je dopha tongnai hoda okra rokno ang nongni madhyome koio, chwng jate jogajog khai bono chwng ekta protibad michil khaitai dorkar bongni nyay bicharni bagwi. Arekta chini je Tripura rajyogo tabok je drugs lagwi nesha drobyo oboni biruddhe chini bortoman sorkar bo obono gam khai podokhep lathai dorkar hinwi ang mone khaio. Karon chini je Tiprasa bwsarok 100 joner moddhe chini 70 jon charairok birok phongthu, charok phongthu, bo nesha grosto, bongni bhobishyot ekebare ondhokar. Obono sothik poto bongno twinani bagwi je drugs phalnai, je bithi phalnai, obono sorkar taratari gam khai arrest khai bono bondo khai khe gam wngnai. Ibono ang nongni madhyome tini ei jagao saklaikha. Oboni pasapasi arekta bishoy khlai, ei je ibo related, ei je Manipur hindi, Assam hindi jotoguli je ghotona wngwi tongo, chini Tripura rajyo bo arai ekta illegal migration ba oboidho bhabe onuprobesh je tabuk choli tongmani, bibhinno kaidai je choli tongmani, obono chini bortoman sorkar je chini rajyoni sorkar obono gam khai nai khai khlai obo khubui dorkar gam khai nainani bagwi. Karon tini dini jebhabe jonosongkha briddhi wngkha, chini Tripura rajyoni simana bwswk matro 10,494 ba 47 borgo kilometer. Obo to plastic ya bwle, plastic ya bwle sokale je tongnai. To sei bebostha no kintu ta porjonto kono er age sorkar bo hindi, ta bortoman sorkar bo hindi, ibono bok subebostha naiya. Nongni madhyome chwng iro saklaikha. Obo jate bara gam khai prochar wngna tei o bisoita duita bisoy migration ni onuprobesh rokni ebong pasapasi ei je drug ni bepar, isino sagwi jotono hambai. Ani bumung khlai Sachindra Tripura, Tripura Chubalai Buthuni President. Ai, ongo.